sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nāmarūpasukhaṃ aniccā anattā asuci asubhā. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayā Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sandikkhante ca rūpe girisikharataṭe. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tato paññāyupeto sugato vītarāgo passaññapekkhā dhāro yo nātho hitatthaṃ cintevānahana pāpaṃ sugataṃ sirasā namāmi. Dānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānaupapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā. Bhagavā itipi arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Sīlapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sīlaupapāramī sampanno itipi so pāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantaṃ. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāye Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. So yathā Santu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī. Pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ມາຍັງນະ ມາຍັງນະ ຈານ ມາຍັງ. ກະຕ່າຍ ແມ່ນບໍ່? ເອີ ພໍ່ໃຫຍ່ ກະຕ່າຍບໍ່? ກະຕ່າຍ. Abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.